Gallia vexata Caesar advenit, bellum gesit, victorius redit. Sed non solum fortes milites docuit, litteris artibus puesis curiavit. Influentia Caesaris imum dipartem, philosophorum poetarum omnium artem, virtutes ingenium, ingeniumque mirabile, omnes apud Caesarem distimus fabulabile. Vitruvius architectus Caesaris amicus est, de architectura monumentis hic scripsit. Augustos Caesaris nepos artes fovit, vestes regiam ut Caesar induit. Influentia Caesaris imum dipartem, philosophorum poetarum omnium artem, virtutes ingenium, ingeniumque fabulabile, omnes apud Caesarem distimus fabulabile. Etiam in tempore hodierno Caesaris docentur ingenia interno, discipuli magistri artificis et igno vivimus et nobis inspiras. Influentia Caesaris imum dipartem, philosophorum poetarum omnium artem, virtutes ingenium, ingeniumque mirabile, omnes apud Caesarem distimus fabulabile.